Bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad di mana pun berada, tak lama lagi kita akan bertemu dengan salah satu hal yang dibicarakan oleh para alim ulama tempo dulu bahkan sampai sekarang, yaitu ada nama yang selalu kita ingatkan dalam ingatan. Kita orang Islam yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, di hadapan geutanyoe nyoe na malam ataupun na uroe dalam buleuen Sya'ban yang diistilahkan dengan Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban, adakah ada dibicarakan dalam Al-Quran? Para alim ulama, para pentafsir berkhilaf pendapat tentang kejadian nyan. Dalam surat Ad-Dukhan na neuseubut, na neupeugah, yang sebahagian ulama mengatakan itu pembicaraan untuk Nisfu Sya'ban. Dan lé geutanyoe neusunatkan, hana meunentang ata nyan dengan amalan teuh. Bak malam Nisfu Sya'ban na pembacaan. Ba'da Maghrib baca Yasin lhée goe trok sebagaimana adat nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Cuman kali nyoe meunyoe pakat ban lhée gampông, tiga goe trok, sithon tiga trok, uroe mulia dalam kehidupan geutanyoe, meunyoe pakat seureuntak tameukhanduri ala kadar, tabaca Yasin bersama inong dan agam, kon keu gob keu droe teuh. Tawoe keunoe u masjid, karena geutanyoe gohlom tapeugét kegiatan masyarakat yang berkaitan dengan agama, yang berkaitan dengan ibadat, kecuali Jumat, yang laén bak nyan gohlom dan uroe raya, maka meunyoe pakat nyai lôn, lôn saran pulang pikiran bak geutanyoe masyarakat. Malam Nisfu Sya'ban nyoe tawoe keunoe u masjid, tasamadiyah bersama dan membaca Yasin bersama. Setelah sembahyang jamaah Isya, meunyoe hana talanjutkan dengan salawat-salawat yang lain, maka lé geutanyoe tabeudôh tawoe u rumoh. Meunyoe pakat, tasambong dengan pembacaan raja salawat nyang ka lheueh tacok tarekat ngon Abon Padum treb nyang ka u likot. Óh lheueh nyan saboh teuk, uroe Selasa nyoe, uroe nyoe Jumat, uroe Selasa tanggai 23. Nyoe di ateueh mimbar nyoe lôn peugét pengumuman supaya na perhatian bak geutanyoe banmandum, khususnya masyarakat-masyarakat Lancang Raya dan masyarakat Jeunieb. Neubri thée-bri thée, neumeupeugah-peugah. Uroe Selasa, Yang mulia ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, mursyid geutanyoe, Abu di Kuta Krueng, uroe Selasa neuwoe keunoe u masjid. Ha, inoe masjid geutanyoe, peue teuma na acara, acara yang pertama neubuka pengajian untuk alumni Dayah Kuta Krueng, tausiah dan inti daripada acara uroe Selasa adalah samadiyah bersama dan selanjutnya Abu akan neuijazahkan tarekat. Tarekat Samadiyah. Meunyoe jeuet uroe Selasa nyan, meunyoe hana meukarat, bék tajak u laôt siuroe. Tameudoa bak Allah Taala beumudah raseuki geutanyoe. Ha, tameurumpok deungon Abu, beureukat neubri lé Allah. Abu sigoe that tuha ka. Ha. Neujak siat ék, tetapi karena permintaan para alumni, lôn jameun na pernah tinggai di Kuta Krueng, neupakat untuk musyawarah, maka ka lheueh tajak bak Abu, ka lheueh talakée izin, beurita nyang neubi uroe Selasa nyoe jeuem poh 9 ka mulai dalam kegiatan. Ha, inong dan agam, mak-mak, kakak-kakak, bandum, ha, ahli waréh geutanyoe nyang na disinoe, bék sampai Abu neujak keunoe geuteurimong lé aneuk miet pesantren mantong. Ha, malée tanyoe ngon jamé nyang trok sidroe-droe sapat ateueh nama alumni dari Kuta Krueng nyang na dalam wilayah Bireuen. Nyan pengumuman uroe nyoe. Teuma selanjutnya, malam nisfu Syakban nyang akan geutanyoe hadapi nyoe. Lé geutanyoe geuarahkan dari jeuem nyoe hingga dengan batas waktu yang tidak ditentukan oleh siapa saja, tidak bisa menentukan. Hanya keputusan Allah Taala lah yang berlaku. Dan bak malam nyan Allah Taala neupeugah di ateueh hal yang dibicarakan lé para ulama, yufarriqu, Allah Taala neukotak-kotak masalah. Kullu amrin, di ateueh hal yang berkaitan dengan hamba. Tepat jeuem poh 12 bak malam nisfu Syakban, Rasulullah juga ka lheueh neubicarakan, walaupun nyang neubicarakan lé Rasulullah watée trok bak geutanyoe uroe nyoe ada kontroversi antara para perawi. Na nyang peugah ata nyan peuna-peuna, na nyang peugah ata nyan peuhana-peuhana. Na nyang peugah ata nyan memang na. Geutanyoe kiban tacok sikap. Kita orang mukmin. Geutanyoe muslim, kon pemberontak. Tanyoe ureuëng beriman, jangan banyak alasan. Kalau seandainya ya dan tidak, tanyoe tetap geuyue ibadat. Benar dan tidak, geutanyoe geuyue peugét persiapan. Yang jelas, kita akan bertanggung jawab di hadapan Allah sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Dan geutanyoe peukara nyan ka maklum, Teungku, ka dari manyak-manyak teuh. Bahagia tidaknya seorang hamba, maka malam itulah Allah Taala memberi keputusan untuk setahun ke depan. Senang susahnya hamba setahun ke depan. Bak malam nyan Allah Taala putuskan, maka geutanyoe neuajak untuk bermunajat, memohon pada Allah Subhanahu wa Taala dengan cara berwasilah, dengan cara lé geutanyoe talhat droe teuh. Makna wasilah peugét perantara, buleuen Syakban, buleuen mulia. Buleuen Syakban Nabi ka lheueh neupeugah, "Syakban syahrul li," buleuen lôn neupeugah lé Nabi. Artinya, geutanyoe geuyue peuleueh seulaweuet beuleubeh le daripada buleuen nyang laén. Dan na di antara geutanyoe, Teungku, Syakban ka dubnoe treb itamong, na ureuëng hana geuteupeue lom. Paléng-paléng meunyo na peungumuman di meulasah eunteuk, peuteubiet rantang, uroe 14 ka geupeugah peungumuman, eunteuk malam, malam Buru'at ataupun malam Bara'ah. Bagi ureuëng nyang setuju deungon ata nyan, ha, jak mita khanduri ala kadar intat u meulasah. Jok bak aneuk miet, yah ngon ma hana jak. Nyan ban, Teungku, cara. Pakon ék sampai lagée nyoe? Itu adalah kelalaian. Makanya Allah Taala membicarakan wal asri. Dari masa ke masa, dari awal hingga sekarang, ke depan akan tambah-tambah bermasalah lom. Manusia, siapa pun dia, kebanyakan daripada manusia itu, innal insana lafi khusrin, manusia dalam kebodohan, manusia dalam kelalaian, bahkan dia tidak tahu sebentar lagi dia akan pulang menghadapku, kata Allah. Peue teuma na persiapan geutanyoe? I Nabi neukheun, Allah Taala ka lheueh neupeugah, i Nabi ka lheueh neupeuingat. Bék lé geutanyoe tapersoalkan hal-hal yang memang persoalan nyan hana berkaitan dengan tanggung jawab pribadi geutanyoe dengan Allah. Kalau seandainya amar ma'ruf nahi mungkar, nyata amar ma'ruf nahi mungkar di depan mata geutanyoe, jangan biarkan dia lewat, karena Allah Taala telah memerintahkan dengan tegas, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil mungkar." Tegakkan kebenaran. Hancurkan yang namanya kebatilan. Dengan cara yang mudah bagi geutanyoe. Yang disayangkan syedara meutuwah. Sayang memang. Tetapi geutanyoe manusia biasa mau berkata apa? Hana mungkin geutanyoe tajak paksa-paksa ureuëng dan hana keukuatan pih untuk tapaksa. Leubeh-leubeh na bahasa, masalah syeuruga ngon neuraka hana urusan droeneuh, nyan urusan Allah Taala. Masalah lôn, lôn ibadat ngon hana lôn ibadat, nyan hana urusan ngon droeneuh, nyan urusan lôn deungon Allah Taala. Seumbahyang pih ureuëng geujeuet peugah lagée nyan. Walaupun sudah jelas ka trok bak punyueng teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Padum malam treuk Teungku Nisfu Sya'ban nyoe. Tanyoe na tinggai seumayang teukadang dalam thon nyang teungoh tajak nyoe. Adakah geutanyoe akan tamutang deungon Allah? Peue bak malam Nisfu Sya'ban nyan geutanyoe akan takalon nilai nyang mirah? Desya tanyoe deungon Allah gohlom tataubat, aneuëk geutanyoe hana arahan dalam agama, keuluwarga geutanyoe mantong awam deungon agama. Kalau seandainya itu terjadi, apa yang akan kita katakan di hadapan Allah? Peue na reuncana roh geutanyoe ureuëng pakat peumalée Nabi Muhammad? Lôn han kutem. Pribadi lôn han lôn tem, nyang ka jeuet lôn peugah lagée nyoe. Nyang ka jeuet lôn sampaikan meunoe, tapeuaceh, lôn han lôn tem. Saya termasuk orang yang mempermalukan Nabi Muhammad di hadapan Allah teungoh bak uroe kiamat. Malée that Nabi. Di saat geukalon umat, di saat geukalon hamba Allah, di saat geukalon ureuëng-ureuëng nyang selalu berkata, "Amantu billah," saya beriman dengan Allah, saya beriman dengan Rasulillah, tetapi kenyataan kita tidak pernah mengubah sikap. Hana peureulée Teungku tajak ubah udeb, hana peureulée taubah gaya udeb kadang, tetapi nyang peureulée taubah bagaimana tanggung jawab perasaan geutanyoe dengan agama Allah. Itu saja untuk permulaan cukup. Nabi neukheun, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Jangan pernah bermimpi akan mendapati syafaat Rasulillah bak uroe kiamat kalau seandainya roh geutanyoe ureuëng peulikot seumbahyang limong watée. Hana barang. Aneuëk tanyoe hana seumayang, ma ngon yah han glah uroe kiamat. Ka lheueh gob tabeuet malam jih, watée tabeuet bak malam meuseulaweuet. Watée mukadimah seulaweuet ka lheueh neubicarakan, tuleueng nyang na bak tuboh geutanyoe, nyan darah ayah teuh nyang geupinah lé Allah Taala dalam rahim mak. Watée trok dalam rahim, deungon kudrah iradah Allah, deungon keuheundak Allah, ie nyang na lam badan yah nyang ka trok dalam rahim mak beurubah meunjadi tuleueng, dan tuleueng nyan uroe nyoe na bak badan geutanyoe. Nyata ayah teuh. Tuboh yah tanyoe geupriek lé Allah. Nyang ka jeuet han glah tanyoe ngon ureuëng syik apapun ceuritanya. Óh lheueh nyan lom, asoe, bulée, darah nyang na bak tuboh tanyoe, nyan darah mak teuh. Kiban cara glah singoh uroe kiamat? Geutanyoe meuikat-ikat deungon atoran Allah. Allah Taala ka lheueh neupeuikat. Dan bak malam nisfu Sya'ban, Allah Taala akan memaafkan hamba-hamba yang ingin bertobat, yang memohon pertolongan Allah. Ibadat yang talakukan bak malam nyan geuteurimong lé Allah, insya Allah. Tetapi tidak akan diterima untuk tiga kelompok paling kurang. Ureuëng murtad, ureuëng durhaka, durhaka deungon ureuëng syik, durhaka deungon gurée, dan manusia yang berbuat kezaliman antar sesama, baik dengan secara terang-terangan ataupun secara sembunyi-sembunyi. Meunyoe bahasa ureuëng jameun geupeugah, han geupeumeuáh bak malam nisfu Sya'ban ureuëng nyang mengamalkan ilmu yang tidak diajarkan dalam Islam. Sihé bahasa tanyoe. Sihé nyan zalim. Man meunyoe teukeudi keuzaliman nyang laén, tanyoe na takheun keu gob, na tailanya gob, na tapeungeut gob, ataupun hal-hal nyang laén na ata gob bak geutanyoe, maka pada malam itu, sebelum kita menyelesaikan masalah, Allah han akan geupeuselesai masalah geutanyoe. Makanya mantong na watée ya syedara meutuwah. Ci taubah sikap bacut-bacut sapo. Ci tapeulaku droe teuh beuleubeh jroh. Man ék geupeumeuáh, meunyoe teukeudi tataubat, Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha, innallaha tawwabur rahim." Orang yang bertaubat setelah berbuat salah, orang yang bertaubat setelah berbuat dosa, bukan sekadar bertaubat, tapi tidak mengulangi lagi kepada maksiat mana saja, dan terus dia wa aslaha, berbuat kebajikan. Geutanyoe tapujoe droe bak Allah, talakée bak Allah Taala kemudahan bagi geutanyoe untuk beribadah dan menjauhkan diri daripada maksiat. Dan kita tidak akan membiarkan na keluarga geutanyoe yang berbuat maksiat. Innallaha laghafurur rahim. Innallaha tawwabur rahim. Allah Taala pasti akan geupeumeu'ah, Allah Taala pasti akan geupeuamphon. Janggal. Geutanyoe ureuëng Islam, leubeh-leubeh bak masa lawét nyoe cuek deungon peurintah Allah. Padahai Jibril ka lheueh neupeugah watée Nabi jameun neuteumanyong. Rasulullah bertanya secara khusus bak malaikat Jibril. Di saat Jibril geutreun geujak bri thée teuntang neuduek pintoe neuraka. Neuraka itu ada tujuh lubang. Ada namanya Jahannam, ada namanya Sakar, ada namanya Hawiyah, ada namanya Ladha, ada namanya Jahannam, dan lain sebagainya. Ada namanya Sa'ir, ada namanya Sakar. Bak pintoe keutujoh Jibril diam, hana neupeugah sapeue. Geutanyong lé Rasulullah, "Kenapa engkau diam, wahai Jibril? Kenapa engkau tidak mengkhabarkan pintu yang ketujuh?" Jibril neujaweueb, "Muhammad, teumakot lôn gata hana siap tadeungoe. Teumakot lôn, Muhammad, gata nyoe akan syok meunyoe tadeungoe teuntang pintoe nyang keutujoh. Adak hana siap lôn payah lôn deungoe. Kareuna nyan atoran Allah nyang geuyue peugah bak umat lôn. Bék salah lôn, Jibril, sampaikan." Kareuna Nabi neumohon, dudoe Jibril neupeugah, "Pintu yang ketujuh, wahai Muhammad, namanya Wailun." "Penghuninya siapa?" kata Rasulullah. "Kelompok mana saja yang akan tinggal dalam neraka siksaan Wailun?" Neujaweueb lé Jibril, "Kebanyakan mereka itu daripada golongan umatmu, wahai Muhammad." Pingsan Rasulullah. Kan tamong neuraka, Teungku. Geudeungoe na umat geutamong neuraka, nyan dub sayang Rasulullah keu geutanyoe, pingsan. Syok Nabi Muhammad. "Kok bisa umat lôn na dalam neraka? Kenapa masih bisa?" Maka dari sinan keuh Nabi berjuang sekuat tenaga. Neusatukan semua kekuatan, tidak pernah membedakan mana kelompok, mana suku yang berjalan di atas permukaan dunia. Neusatukan visi dan misi lé Rasulullah. Dudoe treun ayat, "Innamal mu'minuna ikhwah." Kita ini bersaudara, kata Allah. Tanyoe ureuëng meuiman, semuanya bersaudara. Kalau seandainya kita tega melihat orang beriman dalam kesusahan, maka imanmu dipertanyakan. Kalau seandainya kita sanggup menonton kekurangan-kekurangan yang na bak umat Nabi Muhammad, maka kekurangan itu akan Allah Taala kembalikan kepada ureuëng yang bisa melihat kekurangan yang na bak ureuëng laén. Tabiarkan ureuëng laén dalam kemaksiatan. Tabiarkan ureuëng laén hana dalam ilmu pendidikan. Tabiarkan ureuëng laén na di dalam dosa uroe ngon malam kepada Allah. Ureuëng biarkan ureuëng laén bak buet salah, tanyoe juga salah. Pakon geutanyoe salah? Orang yang diam daripada kesalahan, maka kamu ikut berlomba dalam melakukan kejahatan. Geutanyoe Teungku na beuet inoe dayah. Lam gampông na beuet. Tapi nyang jak soe-soe nyang tem. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Geutanyoe ingin untuk mengikuti jejak Rasulullah. Mustahil, syedara meutuwah, kita bisa mengikuti jejak Nabi Muhammad kalau seandainya kita jauh daripada bimbingan ilmu syariat. Ngon beuet Teungku jeuet teutateuoh, ngon tajak ék-ék beuet. Kon ék tapeubuet, keu jeuet ilée keu tateuoh, nyan meusti meulalui deungon tajak beuet Teungku. Rayeuk that desya ureuëng hana jak beuet. Pasék Teungku ureuëng hana jak beuet. Ureuëng hana jak beuet pasék hanjeuet dong keu wali nikah, nyan ban ukuran pasék. Karena dosa besar, tarkul ta'allum min kabair, meninggalkan menuntut ilmu fardu ain hukumnya dosa besar. Salah satu dosa besar, tidak belajar ilmu fardu ain. Maka Nabi neupeugah, "Tubu ilallah qabla an tamutu." "Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Bertaubatlah kepada Allah sebelum ajalmu itu tiba. Meunyoe ka trok watée Teungku peue lom. Meunyoe geutanyoe ka geupasoe lam ija gaphan, ka geuintat u lampôh jeurat, bak soe taneuk peugah haba lom. Tetapi apapun ceritanya, bagi ureuëng nyang hana yo keu Allah, sampai ngon lusa syedara meutuwah ata tapeugah nyoe hana yum bak ureuëng nyan. Nyan kon tanyoe peugah, kon bahasa lôn, roh lôn marit lagée nyan. Tapi Al-Quran mengatakan demikian. Tanzilul kitab la raiba fih hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Bak surah Al-Baqarah, awai-awai mula surah Al-Baqarah kan nyan neupeugah lé Allah. Alif Lam Mim tanzilul kitab, kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Aku turunkan Al-Quran sebagai jawaban kepadamu, wahai insan. Jadikan Al-Quran sebagai solusi untuk kamu mencari kehidupan. Bagi siapa saja yang ingin mencari solusi dalam udeb dunia nyoe, maka jadikan Al-Quran sebagai solusimu. Di situ kamu akan mendapatkan jawaban. Artinya, Islam solusi untuk menerima ketenangan dalam dunia nyoe. Berpaling daripada Al-Quran, hanya azab Tuhan yang akan kita terima. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," kata Allah. Siapa yang lari daripada aturan Allah, bersiaplah untuk mendapati kesusahan yang berlimpah. Ha, habéh-habéh susah nyoe, Teungku. Tanyoe mengadu sabe, tapeugah sabe, sabe keudroe-droe teuh. Hana cara lagée nyoe. Ngon dikhueng meunoe-meunoe, nyoe barô keuneuk na ujeuen. Óh lheueh nyan nyang gura lé geutanyoe tajak u laôt, ka meuthon hana rhong keut, tapi hana sadar geutanyoe. Tapeugah lé nyoe ka deuh warna, ka deuh rueng Ibilih. Watée tatiek pukat ka deuh lé lom warna nyan. Entah apa yang sedang terjadi. Padahal rahmat Allah Taala ka lheueh geukeubah inoe dalam dunia nyoe. Man pakon hana meureumpok keu geutanyoe? Allah neupeugah, "Walakin kadzabu bi ayatina." Kalian itu pendusta. Makanya Jibril dudoe geukheun watée Nabi neutanyong, "Wahai Jibril, tolong gambarkan bagaimana ciri-ciri manusia daripada golongan umatku yang masuk dalam neraka Wailun." Jibril neuseuôt, singkat, padat, jelas. Meunyoe tatem perhatikan, sang adak hana tak teumanyong jiôh that. Uroe nyoe Teungku na jawaban. Kheun Jibril dengan bahasa yang bisa dipahami semuanya, "Muhammad, karena engkau meminta, maka aku memberikan jawaban. Fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah." Cuman nyan jawaban Jibril. Paneuk that. Meunyoe taneuk hafai, tanyoe ék tahafai. Soe nyang tamong dalam neuraka Wailun? Lam Quran ka na tengok, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Neuraka Wailun geujok keu ureuëng nyang seumayang, ureuëng nyang seumayang hana teupat sasaran waktu. Luho poh 1 taseumayang sigoe ngon asa tanyoe. Buet, duek-duek keudroe teuh. Asa poh 4 taseumayang tanyoe sigoe ngon isya, meugrib-meugrib lewat. Takada tateb. Masalah geutanyoe taseumbahyang takada, tetapi na nyang bahaya bak udeb tanyoe, Teungku. Kita tidak diperkenankan oleh Allah mengambil keberkatan yang ada dalam watée nyan. Taseumayang luho sigoe ngon asa, tanyoe kan ureuëng musafir. Dalam watée luho na beureukat. Setiap tanyoe taseumayang nyan tanyoe bermunajat dengan Allah, membawa laporan. Tanyoe talapor droe bak Allah. Keupeue taseumayang? Untuk tapeuék laporan. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Bék ragu malaikat terhadap langkah gerak-gerik tanyoe dalam dunia, karena malaikat bertanya, "Wahai Allah, bagaimana si hamba itu?" Kiban hi manusia nyan, ya Allah? Itanyoe óh watée lagée nyoe, nyoe ka trok watée luhu. Geuyue lapor droe. Eunteuk asa lapor lom. Karena itanyoe na perbuatan droe dalam dunia nyoe. Tanyoe teungoh takadam. Teungoh takadam Allah, sambilan geutanyoe mempertahankan kehidupan inoe dalam dunia nyoe. Tetapi di saat kita berlebihan langkah, berlebihan sikap, berlebihan berbicara tentang kepentingan dunia, malaikat bertanya, maka geutanyoe jak lapor droe bak Allah. Wajéb lapor, Teungku. Sekali 24 jam, wajib membawa laporan lima kali. Nyang keujeuet bék kubah-kubah doa seumayang, lagée geuyue peubuet. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin." Kan na buet-buet geutanyoe nyang menyimpang hana tathée. Buet nyang hi syarikat. Nyan malaikat geutanyong, "Ya Allah, nyoe peue ka murtad nyoe?" Geutanyoe geujak mé laporan karena hana tasengaja kadang. "La syarika lahu." Nyan ka deungoe malaikat. Kon ka ipeugah hana syarikat jih bagi lôn. Hana ipeusyarikat lôn jih. Bék malaikat barang-barang kaho, bék ilée tuléh, meunyoe ka tuléh li. Nyan ngon seumayang, Teungku, untuk tahapus kejahatan-kejahatan yang tanyoe lakukan, yang tidak mesti dengan taubat nasuha, maka cukup dengan melakukan salat. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Geuyue peugah ata nyan. Wajjahtu wajhiya, siat treuk tanyoe tahadap Allah. Lahé batén tuboh tanyoe geuyue pujoe keu Allah. Bék macam-macam cara meutuah. Nyoe tapeugah lagée nyoe bukan karena ada hal-hal. Na sesuatu nyang meulaén kon. Memang lagée nyan aturan droe. Jibril neupeugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Yang menjadi penghuni neraka wailun adalah orang yang telah mengakui beriman, tetapi dia tidak pernah mengindahkan aturan Allah. Selesai kah? Ék roh tanyoe lam nuraka wailun nyan. Meunyoe lagée nyan buet roh nggu. Gadoh tadeuet-deuet mak teuh. Hana yum ureuëng syik. Hana yum gob. Itanyoe geuyue meusyara sabe keudroe-droe lam donya nyoe. Han geubi meupaki-paki, han geubi meudawa-dawa, han geubi deundam, han jeuet kuéh-kuéh. Bék gara-gara buet geutanyoe reuloh aneuëk gob ban saboh donya. Gara-gara peurbuatan geutanyoe abéh anco generasi di ban saboh nyan. Nyan zalem nunggu. Tanyoe tateupeue nyan salah, tapi tetap talakukan. Kita beriman kepada Allah, tetapi kenapa kita berani berbuat kejahatan? Nyoe nyang gura. Wajarlah Allah Taala geubalah geutiek lam nuraka wailun singoh. Tanyoe tapeuulok-ulok aturan. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Banyak orang tinggal dalam dunia, dia beriman dengan Allah, uroe malam tapeugah droe hamba Allah, tapi sampai dengan detik ini kita masih berbuat masalah dengan Allah. Seumoga buleuen Syakban nyoe, nyoe Syakban kali nyoe, tacicok momen nyang gét, tamulailah dengan kehidupan yang baru. Bék meuriwang lé bak buet nyang salah. Tameudoa bak Allah Taala, tanyoe nyoe beu tajadikan Al-Quran sebagai solusi kehidupan. Karena Al-Quran akan menjadi jawaban yang tepat sasaran bagi orang yang takut kepada Allah. Tapi bagi ureuëng nyang hana yö geuh keu Allah, geupeugah tok geumeuiman ngon Allah, tapi buet geuh nyan geupeulikot-peulikot agama Allah, adak ban saboh Quran tajak peugah bak geuh nyan. Tacok Al-Quran taindram, tacok ié taindram nyan tabi keu geuh nyan, teutap geuh nyan lagée droe geuteunggu. Cukup bahaya. Nyan nyang geukheun dalam Al-Quran, detik-detik khatamallahu ala qulubihim. Allah tidak lagi merestui hidupmu untuk bahagia mulai di dunia, bahkan nanti pada suatu ketika, di saat ajalmu tiba, di saat janji Allah Taala telah nyata, kita akan sengsara selama-lamanya. Semoga tanyoe roh dalam kelompok yang bertobat. Semoga ke depan hana lé ureuëng nyang tinggalkan Jumat. Semoga ke depan hana lé saudara-saudara geutanyoe nyang hana seumayang. Tameupeugah-peugah, tameupakat-pakat, malam minggu tanyoe na pengajian umum untuk ureuëng Lancang Raya nyang agam-agam dan keu ureuëng laén. Igob teungku ko jiôh-jiôh ija jak beuet. Itanyoe kan? Hana watée, droe ku hireuen. Ha, teutangi, teutangi nyang jamé teungku. Dayah-dayah tanyoe. Itanyoe ka tapeuseb. Wallahu alam. Susah deh. Lé ureuëng nyang peugah-peugah nyoe teumasok lôn, na lôn cok laba lôn bak tanyoe? Hana. Adakah saya digaji untuk tanyoe? Hana. Man peue cit? Lagée neupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah." Siapa yang mengajak untuk saling membantu, siapa yang mengajak untuk amar ma'ruf, siapa yang mengajak untuk berdamai antar sesama, kamu mengerjakan itu karena Allah, ibtigha'a mardatillah, fasanu'tihi ajran 'azima. Tanyoe berharap uroe kiamat geupeulumpang jalan di Allah Taala. Ék nan sagai, leubeh bak nyan hana. Maka seumoga aneuëk keuluwarga geutanyoe na dalam hidayah Allah. Peurumoh-peurumoh geutanyoe geutem mita iéleumé untuk turi Allah. Karena meunyoe hana taturi Allah, alangkah cukup banyak masalah bak geutanyoe. Bék lé tameuplueng-plueng teungku bak aturan Allah. Tameupeusadar-peusadar droe bacut-bacut, sapo tameucukéh-cukéh. Nyan cukéh-cukéh nyan na manfaat keu droe teuh, na manfaat keu ureuëng laén. Sidroe ék tapeuseulamat ureuëng, nyan ureuëng nyan juga akan meutamah keukuatan untuk seulamat geutanyoe dunia wal akhirat. Karena singkat waktu, tapadai óh noe syahram dua. Seumoga droeneuh ngon lôn tanyoe banmandum seulalu dalam hidayah Allah, seulalu dalam maunah Allah, beuneubri keumaafan, beugeubri keuampunan lé Allah nyang sempurna bagi geutanyoe dan ahli keuluwarga geutanyoe. Lôn ulang sigoe treuk, uroe Seulasa Nyoe uroe Salasa lusa nyoe, uroe Salasa meurumpok nyoe, Abu di Kuta Krueng neulangkah keunoe bak geutanyoe, tapeuramé, lheueh seuleusai acara hana treb, mungken sijeuem ataupun sijeuem siteungoh ka seuleusai, Abu pih kureueng seuhat nyang geulakée idin, geutanyoe pih talakée idin. Nyan sebagai beurita himbauan, neumeupeutrok-peutrok. Untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون